Beatko, gdzie teraz idziemy? Gdybym was nie słyszał przynajmniej. Ale To 10 lat temu profesor Chmielewski robił tutaj badania. Znalazł bardzo ważne miejsce, gdzie obozowali nie tylko ludzie neandertalscy, ale znalazł jedne z najstarszych znalezisk obozowiska naszej kultury, znaczy kultury naszego człowieka, bo Homo sapiens. Wiemy w tym momencie, że Homo erectus, czyli nasz i neandertalczyka wspólny przodek, przeprawił się przez Gibraltar. Przepłynęli, osiedlili się w Hiszpanii, no i właśnie zaczęły się procesy zmian klimatycznych. I tą grupę odnotowujemy na Jurze między 120 a jakieś 90-80 tysięcy lat temu. Jaskinia ma jeszcze bardzo przed sobą duże możliwości badawcze, bo tylko takie kawałeczki zostały przebadane. To, co w tym roku było badane, to przede wszystkim znaleźli bardzo dużo fragmentów kości niedźwiedzich. Na podstawie kości, które zostały znalezione, złożone jak puzzle w jedną całość, powstała ta makieta. Oczywiście na środku tej makiety kości nie ma, ale było to złożone po to z różnych misiów, skompletowane, żeby zobaczyć, jakiej wielkości tak naprawdę te niedźwiedzie jaskiniowe były. Proszę Państwa, przechodzimy kawałeczek dalej. Proszę Państwa, mamy korytarz, po którym nie chodzimy ze względu na ochronę stalagmitów, czyli tego, co nam się tworzy, jak kropla wody z rozpuszczonym kalcytem dociera do podłoża. Proszę Państwa, stalagmity nigdy nie są w środku puste. Stalaktyty mogą być w postaci makaronów w środku, po prostu mieć tą pustą przestrzeń, którędy kropla sobie wędruje. Więc jak mamy ułamany, to już od razu wiemy, czy to było na dole, czy na górze. Centymetr takiej szaty naciekowej przyrasta od 100 do 2000 lat. W zależności od tego, jak szybko ta kropla nam się przesącza. Około 150 milionów lat temu, czyli od 150 do 120, według obecnych badań, na tym terenie znajdowało się bardzo ciepłe morze. A jak ciepłe morze, to kojarzy się Państwu z rafą koralową. I proszę Państwa, ta rafa koralowa sobie rosną przez kilkadziesiąt milionów lat. Ale nie jesteśmy pod wodą w tej chwili. Co się stało?
fałdowanie alpejskie, ruchy tektoniczne. Wywietrzające Alpy, Karpaty, śródlitewne Beskidy, a my do tych Beskidów sobie przylegamy. Proszę Państwa, Wyżyna Krakowska, Częstochowsko-Wieliczka, Wyżyna Wielkowska też w czasie tego fałdowania, będąc na obrzeżu, została wypchnięta do góry, nie wiemy czy kilometr, czy mniej, czy więcej. My mamy kilka spękań tektonicznych, które dzielą nasz teren na 6 jednostek. I na wszystkich tych spękaniach powstały przyczyny do tworzenia wyjazdu. Wiemy, że przyszły zlodowacenia. To każdy lody, jak on się cofał, to co, cały ten lód się wycofywał i szedł sobie? Nie, on się cofał, bo się topił. Woda z wilgotności spadała w te szczeliny, wyrywając nas właśnie kawki metody. Państwa, to jest bardzo dynamiczna sprawa. Ta woda wymywa nam z impetem jaskinie. Proszę Państwa, do tej wysokości mniej więcej płyną w naszej jaskini potrafi wejść i zmieścimy do porządku. Proszę Państwa, największy stalagmit. Tutaj mamy bardzo dużo kości. Tak naprawdę to są kości niedźwiedzi, wyciągnięte tutaj w pobliskim wykopie. Te, które nie poszły do badań, albo były takie mniej charakterystyczne, zostały właśnie nam tutaj usypane. Tak, ja wiem, że ta pustka skalna robi wrażenie. Proszę Państwa, to nie jest największa pustka skalna na Jurze.
Proszę Państwa, nietoperze widzą, używają wzroku, chociaż do polowań i do poruszania się po jaskiniach używają echolokracji. Hibernacja, podkreślam, to nie jest sen. My mówimy, a zapadają sobie w sen zimowy. Hibernacja to jest czuwanie. Proszę Państwa, żeby przetrwać do wiosny, w tych 8 stopniach, dobiegniętych czasem 7, a nawet 6 Celsjusza, to żeby nie zużyć całej energii już, trzeba obniżyć swoją temperaturę. Do kilku stopni więcej, średnio 4, 5, 3 stopnie więcej niż otoczenie. Czyli jak my mamy tutaj 8 stopni Celsjusza, to ile taki nietoperz może sobie wytrzymać? Około 12 stopni. Żeby właśnie obniżyć tę temperaturę, spowalnia mikroorganizmów. Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, że Państwo na tego wszystkiego jest taki ciemna smuga na ścianie. To jest ślad po ułamieniu. Mamy też pięknie, zobaczcie, stalaktyty te lubkowacze, tak zwane makarony, widać te kropelki wody. I proszę Państwa, jak komuś kapnie taka woda jaskiniowa na głowę, to poza tym, że będzie miał szczęście, to będzie z jaskini mądrzejszy. Okapnęło widać komórkę, będę bogaty? Tak. Nie, będzie miał większy rachunek. Dobra, więcej nie możemy powiedzieć. Tutaj, proszę Państwa, mamy jednego z nietoperzy. Proszę Państwa, one bywają, chybiszą w grupach. Żywią się, my mówimy komarami. Tak, one bardzo dużo komarów zjadają. W ciągu jednego lotu potrafią zjeść kilkaset komarów. Ale jak gdzieś będzie latała ćma, proszę Państwa, to jest ich ulubiony. Dlaczego? Bo dużo białka. Jedna ćma i ile komarów trzeba zjeść.
Tutaj mamy kości niedźwiedzia jaskiniowego. Jak to się stało, że on jest tak wysoko? Zobaczcie, wysokość kości, a spójrzcie za siebie, na której wysokości jest kreska. To jest dawny poziom spągu, czyli podłogi w naszej jaskini. Tyle w dół zostało tutaj wybrane. Pomocujesz. Oczywiście. Odcisk jakiegoś amonita. Si? Skakuj. Małe amonity, odciski.